Það er náttúrulega bara með aðalréttunum, sko. Það er ein sem er með hitt ofnum með þeirri. Ég bara, maður hannar þetta þannig að maður getur bara verið ykkur til. Hvernig lýst þér á þetta? Er þetta eins og í gamla daga? Maður er alveg fastmakt að sjá hérna sjá meistara bara hérna á hlaðinni, sko, með Við þurfum að heyra eitt hérna, SNELL! Með helvíðis húfuna, sko, maður bara Sýna þetta rart, sko, þegar Það er ekki svona eitthvað Ha? Það er ekki svona eitthvað Þetta er dásanlegt Hvað er það með strákar? Hvað er það með hana? Hvað er eitthvað smakk hérna? Þetta er búið Diskar Diskar Er það ekki að skoða? Það er góð hennar Þetta er bara snjór, íslensku snjór Snjór Hvað er það? Keitostur Sér innflutti kokkar frá landana? Það er ekki Hvað sé ekki, hvað erum við með hérna? Við erum svona röðrumarhjöld salat með keitaost Það var svona einfalt og sætt En ef við gett svona þokkalega á eld Ef röðrumarhjöld svona eldað að þokkalega Og það var að setja í þessu Það var þetta lögur með í, sko
við erum náttúrulega að fljóða bíl, þannig að það fáum við svona. Alveg lígi til pass. Og þetta sveppurinn alveg, svona alveg, já. Fyrir þig, þetta? Já. Það má sem að hefða svona samtidigt þetta. Aldrei bara. Svo bara upp í rétt. Ég þig gæta bréð. Ég þig Og séin það er að koma sem gesta okkur aftur. Bara óvill. Og sagt er mér. Ég bara koma. Ég var gott í þetta. Bara sem þetta er sem köpi. Nei, ég vil bara. Hvað segir þetta? Getur fengið hann eina? Hann er bara að frífa þetta. Það er eitthvað í rauðu það? Ástin er þetta að það kemur strax. Nei, tilbú saman. Já, Ástin. Farðu, farðu! Ástin. Ástin. Ástin er náttúrulega það er verið fljótir í þessu og þetta er bara téskeið. Farðu, það er ekki annar á vorskið. Já. Gjörðu svo. Hafi, ég er góð. Hann er einu. Thank you.